Molitva presvetoj Bogorodici i Trojručici. O presvete i preblaga Djevo Bogorodice Marijo, tebi pripadamo i klanjamo se pred svetom trojručnom ikonom tvojom, sećajući se preslavnog čuda tvoga, prirastanja odsečene desnice prepodobnog Jovana Damaskina, koje se uz pomoć ikone ove dogodilo i čiji se znaki sada vidi na njoj, oličeno u trećoj ruci, ikoni tvojoj priloženoj. Molimo ti se i prosimo te sve blagu i sve milostivu zaštitnicu roda našega, usliši nas koji ti se molimo. Kao što si uslišila blaženog Jovana, koji ti je u žalosti i bolesti zavapio, tako ne prezrini nas, koji smo ranama mnogo različitih strasti oboleli i ojađeni i koji tebi sa skrušenom i smirenom dušom usrdno pribegavamo. Sve milostiva Gospođo, ti vidiš nemoći naše, nevolju i potrebu našu za tvojom pomoći i zaštitom. Odasvud smo neprijateljima okruženi i nemamo pomagača ni zaštitnika, ako se ti ne smiluješ na nas, Vladičice. Zaista, molimo ti se, saslušaj bolni vapaj naš i pomozi nam da svetotačku pravoslavnu veru čistu sačuvamo do kraja života, da u svim zapovestima Gospodnjim pravo hodimo, da istinsko pokajanje za grehe svoje uvek Bogu prinosimo i udostojimo se mirnog i hrišćanskog kraja života i dobrog odgovora na strašnom sudu Sina tvoga i Boga našega. Njega umoli za nas materinskom svojom molitvom, da nas ne osudi po bezakonjima našim, nego da nas pomiluje po velikoj i neiskazivoj milosti svojoj. O sve dobra, usliši nas i ne liši nas svoje pomoći, da bismo ti tobom spasenje zadobivši pevali i proslavljali u zemlji živih, kao i rođenog od tebe izbavitelja našega, Gospoda Isusa Hrista, kome pripada slava, moć i poklonjenje, zajedno s Otcem i Svetim Duhom, sada i svagda i kroz sve vekove. Amin.